Ha, nepei aphan pulo tangte di jinso meme lo mane aso sodet mati di, eso helo mati. Min ke an le chui ok le chui ta hanti pen ave pulo tangte di. Okay, don don jo lapu nepei abang lo pulo tangte di. Han amu kevar lok lo. Arong apa bang do. En jo, kai chen jo. En lapen abang hedi pen lothi he. Lothi kachechori pe ale jo. Non abang lo pulo tangte. Achuning si arong e la. Mane arong e ta emethang amar la hedi. Masi la non athe ta, athe chori ta emethang amar lo. Lasi, mane kecholongji apor lo no. Lasi hedi, mane chepaduk abang nangsot. Ajar akam tame hedi. To ante nangpaklang pon bom po dei, nangtum aphan ta. Okay, don atum ante thum nam ejat ele jo, non abang lo pulo tangte hedi. Masi laso lothe abang, kopi aphan ma pulo tangte la hedi. Akemen ebi pu, jo. Akevai lang mati. Non abang masi hedi, akemen cholongle arni dingpik lo pu ya lo lasi, masi akemen achubi pu ya lo. Ane kapamenji pu ya he. Lasi jo la ithik le mendet hedi, kecho thulok suke. Ekdom bo. En don atum, jo, non abang lo pulo tangte di. Jo, arve nangkejang ni pu jo. Ba non malom thulok do ke arve kejang lok dei jo. Scenery abang lo pulo tangte he. Jo. Ingting sudi apirthe pen he. Ekdom lo amu he si arve jang lang ya seta non ta jang ni pu bon arni kangthim kangthim janglet janglet ateng lo. En don atum to nangpaklang pon bom po dei. Pusi. Okay, don atum, arve ta kejang lok lo jo masi ha. Netum apuja aphan hedi kangthum dam pu ya lo. Non abang ke, lapen abang ke. Ato dap hedi, korpi mane ladak abang amat hedi. Amat hala alongsi dunjui. Lasi non abang hedi kangthum dampo pulo. En jo, u hem sorta. Mo hadak le ante. Hadak dam lang dei ho. Mo pare hadak nangpaklang po dei. Ha ne-ong atum hem he. Okay, don atum jo, la netum puja ta nangdun-et lo. Non abang e. Ja hai padun ma. Hai padun. Hai padun dei ma. Aning oi ta ho. Don atum. Lapen abang e jo. Pu scenery lo pulo tangte hedi. Langmepik an jo. Arve kejang lok le, non anta. Okay, don atum, angton aphan ta adap kimi kardom. En lapen abang hedi family. Non abang hedi hala he, Hipi Kumbong. Hipi Kumbong hedi. Mane jo lahai jo nanglang ti. Athe he. Athe nangkevai. Mane kopi aphan ma pulo tangte Hipi Kumbong abang hedi. Mane nepei he. Aso angki, angki cho hui alo masi athe vai ponpo pare. Athe vai ponpo pare. Aso angki hodai pu ya lo. Apachu ha saidu atum aphan ta hodun-et lo he, halatum aphan ta aso angki he. Hopidun-et lo, halatum abang e thangthe lo. Amat la mane ha nepei aphan ta unlok lilo jo. Non abang lo pulo tangte hedi aso angki cholo. Mane sarpi-o lo mati di, nepei he. To ante nangpaklang pon bom po dei family nangtum aphan ta. To ante nanglang bom to. Arong abang ke lahai helo family jo bang e. Heno-et lo jo. Athe ta ave jo. Athe ta. Athe ta hedi, athe ta ave lang jo. Pi potong avedet ne arong abang do ma. Athe abang avedet. La JCB atum si hedi paphur lama. Lahai jo, arong lo ke. Arong lo dei family dei, lahai helo. Athe abang si avedet helo jo, koson ma. Okay guys, jo, athe abang lo pulo tangte longchitlo jo. Lahai helo jo, athe. Lata lo, lapen lata lo jo. Lahai ke, athe lo ke. Athe hedi long chelong pare athe abang e hei ko-an ning ma pulo tangte hedi thepho nang bo. Ephoi pharem si. Parke niphli ne nithom ne pharman mati di. Pare ong-o nang la athe te he. Athe ponpi te he. Masi koson ne chalo. Athe langpondet tik tik lo. Mane mo ladak ethe theni vep pulo tangte along kape ridam thudet akam non ta. Tangte nangpaklang ponbom po nanglitum aphan ta di. Okay, don atum, la hedi. Ipi kumbong abang pulo tangte etta avelang along, atta he. Non nang-o la yo. Lahai ke. Lalo dei, ipi kumbong lo. And non abang lo pulo tangte, ako rithubom po dei. To. Okay guys, dak abang ke hedi, mane abagan si longthu tan lo yo. Lake abagan yo. Ave akam nilo ongpik ah yo. Lahai ke, athe lo ke. To, dor chelo. And lapen arnam ahirjume pen hedi long chelo. Lapen ba pai aphan pulo tangte hedi jinso meme lo mane aso sodet mati di, eso helo mati. Min ke an le chui, ok le chui ta hanti pen ave pulo tangte hedi. Interest avedet pu mati lasi lo. Aduk do-olo, and lapen abang ke. To, non la hedi, hipi kumbong vaipi ponpo, pare asong kiho lang de, mo nangpaklangpo hadak ta, to, angton aphan ta. Early the next morning. Okay, don atum, atumi abang lo pulo tangte hedi, atumi abang arni abang ang masi mane un-edetlo, atumi abang ako yo non next day si hedi ako vangthulo ladak he, atumi abang ke hala hipi kumbong hedi, hipi kumbong abang vaidam-et jat-et pen hem si kebikoklo lapen abang yo, apor, atumi abang hedi vang un-edetlo lasi non ako adap si hedi vangthu ronglo lapen abang atime abang lo pulo tangte, 5 bak si dolang bon non lapen amo pen lo la hedi la koson ma pu ho hala akeso ke langji he, akuru lo ma hala aphan he, ane kangthum dunlo lapen elong ridun non si kelong lang lapen hem van-et le he. Non abang he lapen si kopipi si hedi, la ahormu mate koson son si keso kelang ma nangpaklang ponpo de nanglitum aphan ta. Lapen atumi pen ta nangthanlo ke epai si sodet pulo mati di lapen yo ladak ahem lo pulo tangte, labang ethengthe lo. Laso bong hom ini langme ho bo yo. Athe the vangvedet di. Athe hedi chercher bai ma ok pensi chumi. Laso abong hom abang lo pulo tangte family. Non abang ke simar lok lo ma lo. Oi, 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 oi. Okay, don atum yo, simar lok lo, non abang lo pulo tangte. Hala, aso angki ho aphan lo di lake. Nalo. Okay. Amu apot pensi hedi, mane hala aso angki long abang e ho pu lason jalo yo. Hala. Okay, don atum, angki abang lo pulo tangte hedi, ho pu pu ya lo, non abang lo pulo tangte he. Yo, pu lo. Koson ho. Dak ini pu mang ko ini nang de nang ko ini. Ko apa di? Oh, pu biar apa? Aphan pon ik re ne. Anu, apa? Lengdi, lengdi, lolo angbong lengdi. Liyo. Ladak, ladak hedak angbong ani mati. Ong-o bon, ong-o lo bon ni. Sura lasi. Oke, tong tong, hotang alo yo. Anke bang lo pulo tangte di. Lapen adap bang ke. Ang ente dap an ha, sabra bang ni. Dap pho ha. Yo, dap pho tho bang ni hedi, adap bang lo pulo tangte. Lapen ba non dap phli la. Dolang la dap phli bang hedi. Vang nang la, vang ron nangpo. Non bang ke hotang ejat et pen hem dampo, bo ya lo. Lapen hala hedi, aguruman asapso ne nang nang he, 40 rupees ne, 50 rupees ne bo, lasi, lason lo la he, ingki ho pulo tangte, aso angki ho pulo tangte. Lapen bang family, ente laso video bang ente la-an avelo. Dei ha. Love you. Angton anta bye bye. Dei, mo next video along le ako chetong pame nang. Dei ha.